Judy Austin say she no go rest. E say she no go tire. E say whether they wan kill am because say im dey find yo yo yo. E say im ready. I never see person wey kin just dey use hand beat e chest say if e no get the man, e no go rest, e go die. E say right now, e say im dey find May, im go find am by all means. The children join too. E say because how May take dey excel, e no know. My people, you know say I say na who God stand for, who go fit be against that person? Nobody. Because of all this information wey just dey come from left side and right, na im make police come go surround that mansion. Right now, my kings, my queen, my omoge people, the Akpako Enugu bag of rice, the pure water saka, the side chick, e just dey heavy our May. Na heaviness be this o, because e dey see the light and the glory of God wey e dey this woman body. Person go fit remove glory of God? When person don get glory, dem go fit remove am? Wetin you wan do? Nothing. If you like, na she just dey waste her time. As she take dey waste time dey come, she dey waste her time. Our beautiful Queen May no even dey inside. E no even see am. E no even see whether that kind person dey exist for im chamber. My people, abeg, make una carry una chair. Make una sit down o. Make una hear tori. Right now, dem come detect say Judy wan dey be like May. Anything wey May wan do, e wan do like am in every way. Wetin come shock me pass, go reach dressing, Judy wan dey dress like am. E wan imitate our Queen May. My people, una no reason am say na only our yo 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 na im Judy wan penetrate o. E too wan penetrate our May. No be only yo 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 say na im dey find o. No be im o. My people, she too dey find May because im dey say how she take dey do am. You see jealousy? She dey surprise say how May everything dey work out for am. Right now, we know she don go put something for body. Hey, na im friend come out dey talk this one so, my people, my kings and queen. Say that thing wey she put, anything wey May do, she wan do am. Na make you go see say May go post, Judy go run kiti kati kata kata, go still go post. Anything wey she do, she wan do am. E post for shower, she don go. Woman's Day, she don go. Make everybody see am. This woman, she don too pass her boundary now. She don too do things wey e no dey right now. Ah ah. As she no dey rest, she still dey do more more. My people, our May house, police, they don take charge because this woman, the one wey e take dey waka, e too much. Sotey e come go still dey monitor our beautiful Diana. Make you see o, make you see this woman. To that extent, e go dey use fake accounts. She think say that woman, that girl no go know. You no know say our Diana get sense like the way im mama get sense. E wan use am go dey ask her question to get information, even about her and about her mama, to know how her life dey go. Na im Diana give am to am woto woto, left and side, back, e give am. E no let am. Na now we dey talk untouch. E no let, e give am for everywhere. Ah, Judy Austin, na everything you wan do, na everywhere you wan go. Na so e begin dey ask Daniela for comment section where im dey stay, how the accommodation take go, how im dey fit go take rent am, how many friend e get, wetin im dey cook. Ah ah! But God shock am. Say our Daniela na person wey get sense. Na person wey dey behave like im mama, wey get wisdom. Our Daniela no mind am. Make you see this woman come with fake account. Ha! This woman too do. E full her body. Which kind person be this one? My kings and queen. Now you wan dey behave like our queen. You no fit behave like our queen. Our Queen May na our Queen May. No comparison. E no get wetin you wan fit do. If you like, you go tie alagbata put for head to toe. Na you, Oyo na your name. Na im be your case. If you like, you wear am sef. E no work because she be daughter of Zion. My correct people, this matter so no be small thing o. Na im make am. Hi. If you just hear May drop, kpakam, she go run. Kiti kata kata, kiti koto, begin dey find wetin she wan do again, just go drop, kpakam. Ha ha. Na the same day dem born una. Although you dey follow and dey drag husband, we know. We know that one already. We know. We don already know you for that one as husband snatcher. We don already know you as baby mama. We know you as side chick. That one, we no dispute am. But say you wan come dey do like am. In fact, say you go fit fly go USA, you for fly. Who God don bless, God don bless am o. Hey, hey, my correct people, who God don bless, God don bless am o. Judy Austin no get wetin you fit do. Just dey try, dey try, dey try, dey fail o. E dey fail as your nyash dey expose all the time, as your bum bum dey leak. Na so your bum bum go begin dey expose. My people, my kings, my queen, this woman, e no just care wetin go happen. E still dey shook e head, dey do more. Which kind person be this? Where she for come out? Enugu. Hey, Enugu. Now, wow, this matter tire me. My people, na here we drop this case today o. Abeg, una no forget to like this video. Una drop una comment. Una comment.